Дзауы районы администрацийы кусджытӕ хайад райстой ӕрвылазон сабатбонон ӕфснайӕн зиуы, кӕцыйы рӕстӕджы ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой поселочы сӕйраг фӕндаг ӕмӕ йӕ фӕрстӕ, ӕркарстой кӕрдӕг, бахсӕстой бӕлӕсты хус галиутӕ ӕмӕ аластой бырон. Кусджытимӕ иумӕ ӕфснайӕн зиуы хайад райста районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда дӕр. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕфснайӕн зиу у хорз фӕрӕз сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ уый та адӕймагӕн хӕссы ӕхцондзинад. Организацитӕ иууылдӕр рахӕсдзыстӕм, ӕфснайӕм нӕ районы центр хъуамӕ ныссыгъдӕг кӕнӕм. Мӕ ма курӕг дӕ дӕн ноджыдӕр адӕмӕй, фӕндагбылтыл чи сӕры фӕндаггӕрӕтты, уыдон дӕр цӕмӕй гыццыл сӕ заборгӕрӕтты сыгъдӕгдзинадмӕ сӕхуыдтӕг гыццыл ӕркӕсой, кӕмджы кӕрдӕг хъӕуы раскъуынын, кӕмджы цыдӕр хъӕуы ӕрбатымбыл кӕнын. Мӕ уӕхуыд адӕм дӕр гыццыл хъуамӕ ӕххуыс кӕной иуыл районӕй аразгӕ нӕ вӕййын сӕхуыдтӕг дӕр иу ӕфснайд гыццыл сӕ уынгтӕ. Махӕн дӕр нӕ бон сой ӕфснайджыстӕм ӕмӕ сӕ араздзыстӕм. Дзауы районы администрацийы кусджытӕ ма фӕнд кӕнынц ноджыдӕр иу экологион сабатбонон зиу сорганизаци кӕнын ӕмӕ ныр та суадӕтты алфамблай территоритӕ ӕмӕ цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ бафснайын. Ацы бынӕтты ӕрӕмбырд бирӕ алыхуызон бырон. Уый сӕрдыгон улӕфты рӕстӕджы сӕ фӕстӕ ныууадзынц улӕфджытӕ, афтӕмӕй йӕ бафснайыны тыххӕй бӕрндзинад алчи нӕ фенгары. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр иумиаг архайды фӕрцы нӕ иумиаг хӕдзар суыдзӕн сыгъдӕгдӕр ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕхцон уыдзӕн нӕ алыварс ӕрдзы рӕсугъддзинадмӕ кӕсын. Кокойты Анжела, Тедеты Ляна, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон».